Crni težni sandali na Đurđov den biv zatvoren. Crni težni sandali, ah, nemoj da me mačite. Živi krsti kandilo, Živi verata, živi dušata, živi krsi kandilska. Ah, nemoj da me mačite, ja sum nevin kako cvet, sum se borel za sloboda, za čovečki pravdini. Sum se borel za sloboda, za čovečki pravdini. Ajde, zemljo makedonska!